Lagi ngapain bro? Lagi ngetesin barang pesanan dari bosku Denpasar Bali. Oh, Bos Denpasar Bali. Beliau pesen apa aja bro? Pesen 300 mili remote, Berapa? 20 pieces. Ini 1000 mili, 10 pieces. 500 mili coklat, 15 pieces. Wih, banyak ini langganan kita biasa ini Ya. dari Denpasar Bali. Beliau, wah seminggu sekali bisa nih borong seginian nih. Harus manis beliau. Manis. Oke, ini mau dikirim kapan mas bro? Dikirim besok. Besok langsung kita kirim ya, Ya. buat langganan kita tercinta. Oke, laris manis, semoga lancar, jos.